Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tchutchutchu. Mlendo wanga mpprogramu iyi ndi Reverend Vincent Chirwa kuchokera ku Blantyre Baptist. Reverend Chirwa, tikulandireni madzulo ano. Tikukumana pamene dziko la Malawi likudutsa in very challenging and interesting times. Mukuona kuti udindo wa mpingo pobweretsa bata mdziko muno ungakhale wotani? Udindo wa mpingo pobweretsa bata komanso kukhuza china chilichonse chabwino ndi kukhala mchere. Mpingo kwene ukhala mchere. Mchere kuti ukhale effective kapena kuti ukometsere sukhala apo ndiwo apo. Mchere uja umalowa muchani mundiwo mucha. Okay. Ndezi kalowerera ndi pamene zinthu zimatani zimakhala bwino. Tsono ntchito ya kapena udindo wa mpingo pa nthawi inoyo sikukhala alufu kapena kunguti asizi kuti khudza. Sizoonanso onena kuti mpingo ngoti tizingopemphera basi. Chifukwa kupemphera ndi mbali imodzi ya response ya mpingo koma si zonse. Ndiye kukhala involved mu zinthu zimene zikuchitikazo ndikuonetsetsa kuti kodi nkuzisanthula bwinobwino. Pakusoyekera critical mind analysis kuzisanthula kuti kodi chayambisa zimene zinchani. Kodi zimene zikuchitikazi kumbali ya odandaulawo pali validity mu zimene akuyankhulazo kapena izi nzongo yankhula zongodandaula. Chifukwa ngati sitiyang'ana bwinobwino pamene papa ndi kuti ploti itiponya. So the church can mpingo ukhoza kupanga ukuyenera kupanga zimene zozo. Mpingo uyenera ndithu kuyang'ana ndithu bwinobwino kuti kodi zinthu zizili bwanji. Ndio ukawaonetsetsa pamenepo ndio nkutha kusanthula kuti kodi choonadi ndi chiti. Chilungamo nchiti, chisulungamo nchiti. Ndipo ngati pali mbali ya chilungamo ndiye ifeyo mpingo tinena zotani. Ngati pamene pali chosalungama mpingo ntchito yake ndi chani. Pamene popo ndiye pagona nkhani ya mpingo. Koma muganiza kuti mpingo ukuchita zimene ukuyenera kuchita pa nthawi imeneyi pamene there are two opinions. Chifukwa mdziko muno pali anthu amitundu iwiri pa nthawi inoyo. Ena akunena kuti chisankho cha pa 21 May chidayenda bwino, fair and square. Ife tidawina amene ndi a DPP. Ena otsutsa akunena kuti yayi sizidayende bwino. Kodi church ikuzichita hando bwino zinthuzi? Mbali imodzi tikuzonena kuti ikuchita bwino, mbali ina sikuchita bwino. Mbali imene mpingo unayenera kukhala ndi mbali ya chilungamo. Ngati mpingo ufumukapo pa nkhani ya chilungamo ndi kuti mpingo sukuchita bwino. Ngati mpingo suyankhula pamene uyenera kuyankhula pamene ponso ndi kuti mpingo walephera and it becomes irrelevant. Koma mpingo uyenera ndithu uyankhule mu nyengo zimenezi. Ndipo ndikukhulupirira m'machalichiwo kuti period iyi singangodutsa nkumangolalikira za zinthu zina zosiyanasiyana osakhuza context imene Malawi ilimoyi nkunena kuti kodi mmene zinthu zilimo tipanga bwanji. So pochita zimenezo anthu sangaone ngati mbusa wachita cross the line. Where do you draw the line? Palibe drawing the line iso pamene popo. Palibe? Ayi. Palibe drawing the line. Mpingo ndithu uyenera kukhala okhudzidwa ndi kukhala involved ndi kuyankhulapo. Mpingo ukangokhala ku side ya chilungamo ndi choonadi palibenso crossing the line. Chilungamo ndi chiti pa nkhani imene ya Reverend. Chilungamo nchoti zinthu sizinayende bwino, masankho sanayende bwino. Chilungamo chimenecho? Chilungamo chimenecho. Mundifunse kuti chifukwa chani ndikuganiza choncho. Yeah, ndi mabwera. Koma simunafunenso kuganiziranso mwangonena kuti masankho sanayende. Chilungamo ndi chimenecho? Chilungamo ndi chimenecho. Chinavuta bani chisankho? Okay. Odandaula atadandaula kunena kuti pali malo ena pomwe tikuona kuti zinthu sizinayende bwino. Bwanji muyambe mwayimitsa kuti tifufuze zimenezi. Musanatani musadalengeze. Malo moti zimenezi akadadzimvera
ndikuwabweretsa pamodzi one by one. Tinamva kuti panali madandaulo 147. Chabwino. The right way would have been dandaulo ili yankho lake ndili mukuti bwanji, dandaulo yankho lake ndili mukuti bwanji. Zonse zija akaziyendetsa motero wina paliwenso anthu akamona zinati ayi azina zindangolira chifukwa angofuna ulira. Komano ngati zinazongota zonse zitazisova nkupezeka kuti zina zatuluka mmene zomwe zikubweretsa mafunso ambiri monga ngati use of TPEX by their own admission make ananena kuti ife sidagule chani TPEX. Ndiye ngati zimene zinapezeka pa mapepala azilola bwanji kuti zikhale part of the result ndikuzichita legitimize kuti aya zili bwino. Chachiwiri odandaula atadaula kuti nkhani imene ipite ku court. Malo moti amene akudandaulidwawo akanena kuti sure ifeyo palibe chimene tikubisa chimozimozi ngati munthu akunena kuti zikukhala ngati ndalama zikusokonekera ngati uli munthu wachilungu amene sure send the auditors, let's have a forensic audit afufuze iwe nkuima pambali apo anthu aja ngufufuza nkunena kuti aya mmezi zili zili bwino. Koma iweyo nkukakhalanso othamangira kunena kuti musafufuze. What are you hiding? So in this case Malawi Electoral Commission simayenera kunena kuti musafufuze. Ikananena kuti ife tikunena kuti zili bwino. Mmene tazioneramo tikuzona ngati. Koma ino ngati mukuzona pali vuto chabwino tiye tifufuze. Olopitani ku court ikafufuzeni. Samayeneranso uyo kuthamangiranso ku court. Osati athamangiranso ku court kanena kuti zimene mlandu umene usakambidwe pamene popo nde pakusoweka credibility, pakusoweka chilungamo, honesty, integrity pamene papo. Pamene pali vuto. Izona. So samayenera kuchinga. Because when you hear them akukanga kuti akuchinga kuti musatifufuze. Koma iwo ngati ma referees chimozimozi mpira akamasewe right zimatheka kuti ref waimbira wenzu kunena kuti penalty. Koma mwina make ena akhoza kumuuza mazimenga ndi technology amasuka amene kuti pamene popo muzayangane bwino ndiye ref chamathamanga kwayangana pa box match chabwino slow play ndikuona kuti apa zimwa kuti zinachitikaso World Cup ya amene osata koma Africa Cup zinachitikaso atafuna kupereka penalty anapita kukayangana nkunena kuti aya play on chifukwa anatsimikiza. So ngati make ali referee anayenera ndithu asakhalenso mbali yonena kuti musatifufuze iwo angonena kuti afufuzani. So nkhani ndiyophweka. So church manena kuti imayenera kuima pa chilungamo ndiye itani chali chitani mpingo uyenera kuyankhulapo ngati zinthu zalakwika unene kuti zalakwika ndipo mchitidwe wokuberawo sikuti ndi walero unfortunately kumala kuno. By his own admission unprompted Adumbo Leman anawuza Malawi kuti chisankho chapita chitinabera zimene zidachitika. Tikudziwanso even be ntaya achakwamba anadandaula kuti chisankho chachani sichinaende bwino. Chisankho chapita chijaso cha 2014 chidaiso ndi mavuto akeso ichiso chachitika. Ndiye ndikunena kuti tisango it is not spiritual mpingo unena kuti let's just accept it and move on. No, actually it is stupidity kupanga zimene. Tabwerezani pamenepo ndikunena kuti mpingo kungonena kuti zinthu zikusokonekera nkumangonena no let's just accept things nkusaganiza bwino nkupusa stupidity osamangovomera sizicho chimozimozi kodi mpingo umangovomera zisose church mpingo umakhandi malamulo wina wake akaphwanya lamulo amene ati inuyo mwina maketi kukusunthani oloya itayimani kaye chifukwa chani chifukwa si zonse zizotani zovomerezeka. Ndiye zinthu zina ngati sizikuyenda bwino zikusokonekera mpingo so uyenera kukhala okhudzidwa enough to be angry enough. Ndikumona mundiyang'anitsisa mudaba kuti ndikukumvani tuluya kuti bwana ine ndikunena kuti ndikukumvani kwambiri we Malawians are not angry enough. Muyang'ano kwa atikuona na Malawi muyang'ano kumene we are not angry enough over zinthu zomwe zikulakwika mdziko muno. Ndipo zinthu sizingakonzedwe ngati pali passivity ya mtundu umene yongoti basi ndimezi makhalira nangati ngapangezani basi ndimezi makhalira we have the power dziko lindi lathu
And by virtue of kuti dziko lindilatu, it means we also have solutions. Ma problem omwe tili nawo. Size yathu ya ma problem paliso njira zomwe tingathe kutani wasovera ma problem. Now, anthu monga mukudziwa akupita pansewo. Ukaonetsa kusakondwa kwawo. There are different schools of thought imene zikuganizira. Ngakhalenso mipingo ikuziona zinthu zimola ku ena mosiyana. Ena akunena kuti it's okay. Ena akunena kuti iyai. Hearing you talk tonight, ndikudziwa mene mukuyankhulira, ndikhoza kudziwa kuti mukhoza kulowera kuti koma ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu. Kodi inu mukuona bwanji? Munthu kuchita express vuto lomwe ali nalo. It is God given. Munthu akamva kuwawa physically amalira, it's an expression. Akamva kuwawa psychologically amalira, it's the body expresses it. So socially also is true. Kunena kuti ngati pali china chake chomwe chasokonekera, anthu kuchita express kunena kuti azinthu sizili bwino, tikuchita express kusakondwa kumwa njira imeneyi, palibe vuto pamenepo. Nizovomerezeka ndithu. Komanso kumala kuno tidziwe kuti sikoyamba. History tione. Ku America kunali mbusa wa Baptist, Dr. Martin Luther King Jr. Anali wa Baptist eh? Yes. Nchifeka nanuso muyankhula mamphamvu eh? Yeah. Ndine naso za tutu sa Baptist. Chabwino eh. Ku dziko la America kuli tsankho. Dr. Martin Luther King anachita mobilize anthu. There was a million march or a million people march to Washington. And sikuti inali kamodzi. Kambirimbiri they marched to show their resistance to oppression. Kukanena kuti ya kusankhana mitundu, segregation is sin. Izimene zidachitika. Ku South Africa, Bishop Desmond Tutu amamacha nawo as a way of expressing kuti zinthu zizi chani sizili bwino. Amene akunena kuti izizi sizili bwino, ine ndili nawo funso. Kodi akatizana kukakhala nawo pa msonkhano wa okumbukira John Chirembwe, ndikukapanga mapemphero pamene pali timakhala tikutani. There's double standards itu. On one hand, we are celebrating a reverend. Amene anamenya ufulu. Anamenyera ufulu. We've honored him with a holiday. We've even put his portrait on our banknote. Tukunena kuti zimene zinzabwino, we should celebrate our heroes. Heroism yabwera bwanji? Yabwera because he fought against oppression. So ifenso ngati pala anthu ena akunena kuti yeah, let's fight against this oppression. If we should say yes, that's the way to go. So church ikuyenera kuchita support zimenezi. Exactly. Nanga amene akunena kuti ayi mademo siofunika. Ndi akutengera kuti philosophy imeneyi. Yeah, mwina mwake tafunse iwo kunena kuti kodi chifukwa alipo ena azibusa. Akumabwera pa television ipo. Ma television mwina. Kumanena kuti ayi zimenezi sizosafunikira. Koma inu muli pano mukunena kuti Martin Luther King mwapereka chitsanzo cha Bishop Tutu. Yes. Adali patsogolo. Yes. Ndiye timvereziti tsopano. Timvereziti abusa. Ine chimene ndikunena nchonena kuti kodi cholakwika nchani munthu kunena kuchita express kunena kuti izi sizili bwino. Chovuta nchani. Kwa ena mbali imodzi ndikhoza kugwiza nawo kunena kuti mwina mwake zipolo zimene zikuchitikazi sizabwino. I would be first to admit kunena kuti kuba kuthyola zinthu ndi zina zoterozo si mademo amenacha. Zimenezo ndizina. Ndiye tizichite separate. Kunena kuti izi sizovomerezeka. Koma tikunena kuti peaceful demonstrations anthu kupita pansi kunena kuti iya izinthu sizili bwino. It is a given right. Our constitution provides for it, and biblically God gave us the freedom to choose. Tinaona ku mzuzu zibusa ngati Alevi Nyondo ndi anzawo CCAP ali patsogolo kupanga nawo mademo. Zimene wakhala choncho. Palibe vuto amene ndapereka ma examples amene ndapereka kale ndazibusa kale analiso patsogolo. So there's nothing new. Kungoti mwina mwake Malawi sikudziwa. Chabwino. Yeah, ndiye mwina uzimu wathu timauyendera mwantu ndiwina koma ndikunena kuti uzimu weni sikubisa nkhope yako
nkusalankhula pamene uyenera kuyankhula. Uzimu weniweni munthu umayankhula pamene uyenera kuyankhula. Yeah, pamene pali vuto. Why are people chifukwa chani anthu sakulankhula? Pali zifukwa zosiyana-siyana. Pali anthu ena mwina theology yawo, mamvetsedwe awo a mmene Mulungu amachitira ndi mmene wadzivumbulutsira sanafike pomvetsetsa amene ndikhoza kwakhululukira kunena kuti ali pa malevel osiyana-siyana. Koma alipo ena choonadi akuchiziwa koma pa zifukwa zomwe mwina sitingakambe munomo. Programu idzina lake Tchutchutchu. Chabwino. Programu idzina lake ndi Tchutchutchu. Ndiye masokani. Chifukwa yona kuti sindikudziwa kwenikweni. Okay, chabwino. Koma pa zifukwazo zilipo. Ngati chani? Ngati chani? Connections to the powers that be. Okay. Yeah. Zikhoza kupangitsa munthu osalankhula pamene umene kulankhula. And I'm not saying kuti tidane nalo boma. Boma tiyena kuyenda nalo limodzi. Boma ngati tikuchita bwino, we should be the first to side with it and praise it. Ngati siti kuchita bwino, tikalenso the first to say apapa sizikutani. Sizimene napangana. Sizikuyenda bwino. Mandate yanu, you've overstepped your mandate. Tiziliuza boma. Koma ubale ujaonena kuti nchimodzi Brian, ngati muli ndi anzanu. Omwe inu nkumalakwa sakudzudzula. Amene sabwenza bwino. Koma mbwenzi weniweni ndamene mukamalakwa. Connection ili pamene amakuza nota Brian apapa iyaye mwapochola. Brian soko zako zikunuka. Amene ndiye bwenzi amene. Yes, zoona. Yes. Zoona. Ndithu. Now, the ware nkhawa imakhala kunena kuti anthu ngati inuyo mukalankhula chonchi. People like you, Levi Nyondo, Blantyre muli Reverend Kawalala, anthu samakuonera nino kukondwa. Tikudziwa kuti angakhale aboma ataona zimene kuyankhula. Chabwino. Sikuti akondwa nazo. And my statement amene ndikupanga I know kuti it's risky statements. Yeah. These are risky statements. I'm not making these statements glibly. Ndikudziwa kuti I'm setting up for problems, for danger I can be confronted with. That is possible. Yeah. So anthu akhoza kusakondwa koma nkhani ikhale yonena kuti kodi munthu kukondwera nane kapena kusakondwera nane nkhani yake ikhale iti. Chabwino. Imene ndiye nkhani imene. Ikakhala kuti nkhaniyo ndi zachoonadi, no problem. Koma kuti anthu asakondwe nane, it's okay. They can akhoza kuyankhula amene angayankhulire, mwaona achirwa, akhoza kuyankhula, they are entitled to. Koma ino bola mukuyima pa. Koma ngati ukuyima pa chilungamo and your conscience is clear based on a clear theological articulation knowing kuti kodi Chikristu ndi chani. How does it respond to society? How does society change? How do things move? Ukakhala kudziwa zimenezo. You are unmoved by what is happening. I'm not moved by the shaking. In fact, the shaking maybe is also good. Okay. Yeah. It's helping us to move out of being docile. Passivity. Yes. Anthu samakhale passive. In fact, psychologically, anthu amene akutilamulira anachita study bwino. Amamudziwa Malawi. Malawi, you can push him. Akozodandaula, you can push him. Kena kwa iwala basi. Kena kwa ya basi tingozivomereza. I am saying yeah. That's not the way to go. Osamavomereza zopanda baki. Osamavomereza zopanda baki. Yeah. The church should rise. Stand up for righteousness. We should applaud those who are doing good. Alipo anthu ena. Kaya polisi mumo ame alipo ena, they are doing good. So we should not just paint with one stroke, one bad kind. Politics also alimoso ena kuchita bwino. Koma generally the picture, the impression that is created palizina nditu zikulakwika. Corruption yankira. We'll talk about corruption in a moment. Ngati mwango tipeza kumene mukonera ndi program ya Tchutchutchu ndi Reverend Vincent Chirwa kuchokera ku Blantyre Baptist. Akunena momveka bwino kuti Chikhristu sichikunena kuti tidzilolera zinthu zopanda pake. Simatero kuda auzi. Mmene ndikunena ndithu. Nanga kapenda ndakuyika ni mambo. Aiso musachotsereso. Chikhristu osalolera zinthu zopanda pake. Chikalakwika mchalichi dzinena kuti ayi.
kumene zimene tinapangana kuti mulendo uwu tiyenda si chonchiya momwe ndithu nchoncho rete momwe tikabwerera kodi abusa achirwa akuti bwanji zakatangale komanso tamva kuti azibusa ena achita fomu bungwe lochita counteract public affairs committee. Kodi zimenezi zikutanthauza chiyani? Atiyankha bwino Reverend Vincent Chirwa. Musatalikire mukuonera programu ya Tchutchutchu pano pa Kanema wa Times. Mukuonera programu ya Tchutchutchu pano pa Kanema wa Times. Ndili ndi abusa Vincent Chirwa kuchokera ku Blantyre Baptist. Tukambirana pano chimene mpingo ukuyenera kuchita nyengo zimene tikudutsa. Mpingo kodi ukuyenera kuchita chani? So makamba kunena kuti mpingo usamavomere ndi kusekerera zinthu zopanda pake. Zona. Ngati mmene masankho wa aendera, the church should be able to say kuti sanaende bwino. Correct. Iniyo makhamune na zimene zikuchurch kwanu? Talalikirapo. Mwalalikira? Ma recording alipo. Mwalalikira? Utenga wake kumadia. The church's response to the political issues. Ndiye mukadija. Mukadija. Ndipeleke chisanzo nthawi ya chisankho isanachitike ndimanena kuti mpofunika akhristu akhale involved pokaponya voti pokhalanso ma monitors ma observers atenge nawo process yonse akhale nawo limodzi mpaka na ifike kuchani kumapeto mmene zisankho zachitika ndi mmene zachitikira takhalanso tikufotokoza ku zinthu zomwe zili zoyipa ndi zomwe sizili bwino. Chimene chimakukhudzani kwambiri pa zimene zisakuyenda bwino munayamba kamba za corruption Katangale. Amakhudza bwanji mpingo Katangale? Katangale amakhudza mpingo njira zosiyana-siyana. Tirekeze mchali chimukhozo kha munthu wopeza bwino. Okay? Njira zake sizili bwino. Ndiye amadziwa kuti zimene zizi sindioteramo. Ndiye amatha kupereka mphatso kwa mbusa kuti abusa kwa yanyaka ambuye akudaliseni mbusa uja nkulandira ndithu koma osadziwa kuti nkhani ndionera kuti atseke pakamwa. Mbali imeneyo ndi mbali imodzi ya Katangale. Ndithu chiphuphu kupatsidwa chinthu choti chikutseke pakamwa usayankhule. Mpingo ukhoza tirekeze nthawi ya zisankho chene ndimanena kuti si bwino kumuyitana politician kuti azapereke ma donation kapena aya tikupanga paper Sunday ndiye titane politician azapereke chopereka iyayi kuli bwino timuyitanire politician pa nkhani zina koma osati azapereke chopereka chifukwa akatipatsa mphatso yemwe uja akakakhatwa phochula kunja tizayankhula bwanji tizayankhula bwanji. So ndi njira zosiyana-siyana zomwe mpingo ukhoza kukhudzidwa ndi Katangale. Komanso mbali ina tinene kuti mbali iyi tikunena zochitika mchalichi koma tinenenso kuti mpingo ukhudzidwenso ndi zimene zikuchitika mdziko. Chabwino tiyerekeze kumalawi kuno it's common knowledge kuti boma linakongola ndalama mabiliyoni amakwacha kukagula matractor pambuyo pake nguzani kuti ayayi archaic technology sanagule zinthu zoyenera nkugulitsana ukhaokha pakamtengo kozizira akutero ifeyo tiyenera kumakwiya nazo zimezi. Mark Twain ananena kuti when the rich exploit the poor it is business. When the rich exploit the poor it is business. Yeah. But when the poor fight back it is violence. So we are saying zinthu zotere zikamachitika the church should stand up and say yeah this is wrong. Ndipo Brian mukudziwa zambiri kuti malawi muno
katangale wankirankira Ezona. apa Ezona, kodi zimene tizingoziyang'ana basi chifukwa chokuti ife ndi atchalichi iyayi kapena ife ndi azibusa iyayi ndekulepherako chifukwa ukakhala kuti ndi watchalichi ngati inu monga mene mwanenera ukayamba kuyankhula zimenezi amati kodi aufuna atani ameneyi achiro akubaptist aufuna upanga bwanji zichitika zawo awatuma maganizo opotoka chabe maganizo opotoka koma maganizo olondola ndionera kuti pamene zinthu sizili bwino. In fact, the Bible is clear that we should stand for the oppressed. God is on the side of the poor. God is on the side of the oppressed. So if God is on the side of the oppressed, where should the church identify itself with? With whom should it identify? Mulungu amakhala kwa opsinjika. Exactly. Sakhala kwa opsinja. Koma opsinja onse amapemphera. Amapemphera koma tiafuse kuti kodi kupemphera kwawo kupemphera mu mzimu ndi choonadi. Kodi munthu ukudziwa kuti mavoti wa adandiwinitsawa tingwerekeza kandi MP kandi president akunena kuti khangati kuwina kwanuku anachilobera mutakhale mungata fufuzani ngati sizoonadi sindikuyenera kukhala pa mpando ngati sizoonadi sindikuyenera kukhala pa mpando ndipo amene adapangitsa kuti aberewo lamulo ligwire ntchito kuyankhula kwa mtsogoleri kumeneko chifukwa ndikuba kumeneko. That is theft. Ndikuba kwa abera anthu kuyankhula kumeneko ayankhule amene wapindula ndi process iyo atazindikira kuti kodi zinthu zinali choncho akonze chimenecho. So kukonza kwabwino ndikutani abusa? Kukonza ndikuvomereza cholakwa ndewo ukhalebe mtsogoleri uzakhalebe mtsogoleri unene kuti apapa chifukwa zinthu sizinaende mwachilungamo sindikuyenera ndiye tipangenso tipangenso. That's correct. That's the right. That's principle imatero kuti kodi muti zinthu sizinaende bwino ngati zinthu sizili bwino kukonza kwake tikonze bwanji nde tizilondoloze bwinobwino ziyenera kuyenda mu njira iyi ta kukafika apo. inuyo mutakhala mtsogoleri mukhozochita zimenezo kuchachi kwangaso ndimanena kunena kuti anthu ali ndi ufulu wonena kuti ngati akuona kuti ineyo sindikukwanira sindikuyendetsa bwino chalichi sindikuyenera kukhala mtsogoleri wawo. Ngati anthu akundikayikira tilekeze pa nkhani ya ndalama kuti abusa athu amaba ndalama sindikuyenera kuwatumikira. Ndiye I need to step aside kuti I've lost moral authority. Chabwino nkhani timene moral authority timakamba monga za abakiri muzu he tried to intervene mu case ya zisankho okay koma funso limene ndimazifunsa ndekha kuti does he have moral authority? Ndiye chitsanzo chimene ndikupereka chonena kuti angakhale ineyo ndimanena kuti ngati anthu ali ndi zifukwa zonena kuti mbusa wathuyu apa sakupanga bwino ndipo ngati zizoona I need to step aside. Chifukwa sindingathe ndilalikire zimene anthu aziona ndizati akutuza chani ndi munthu wakuba uyu ndi wachiwerewere ndilibe mphamvu ndikungotayapo nthawi. Nafunsa funso limenelo kunena kuti nkhani zili ku koti anthu anakadandaula ku koti koma kodi amutharika akamamva anthu akulankhula kuti masankho sayenda bwino, thousands and thousands are marching every week, kodi mtsogoleri utamva ngati zimene zija, if you are in the shoes of President Mutharika nkumva kuti process imene akuti idandiwinitsa ineyi anthu they are questioning it, ungapange bwanji? Atingofufuza ndizoona zimene akukakapena chifukwa through kafufuzidweko zitionetsa kuti ndizoona kapena sizoona. It's that simple. Koma going ahead with the victory rallies and so on and so forth ndizoti pambuyo pake pano sizitsandiza chifukwa
mukungu apangisa anthu just kungokhulupirira kuti zoona ndizi koma pamene nkhaniyo ili kukambidwa ikufufuzidwa. Yeah. Katangale timakamba nkhani ya Katangale. I don't know how we ended kumene kuko. Mugeza kuti kukonza kwake kwa zinthu. Mukamaona inuyo watching from the pulpit. Ndi wamkulu bwanji Katangale mdziko muno? Well, anthu amene akulemba amene amapanga kafukufuku osati ifeyo alipo ena oti amafufuza akutika ifeyo dziko limodzi la maiko akatangale koposa pa dziko lapasi. Tili mgulu la maiko omwe Katangale wanyanya ndipo zimene zoona Brian. Tipite kafuna passport tikudziwa kuti zimavuta, tipeze license tuzoti zimavuta, ndi madera ambiri malembedwe a ntchito tikudziwa zikuvuta. Tsono munakamba nkhani ya matractor posa chedwa. Yes, ndithu ndi zambiri ndiye kuti and it's the sign imeneyo of a moral crisis. Okay. Vuto lathu kwambiri Malawi muno it's a moral crisis. Ndinenenso apa onena kuti mwina anthu ena ngozo kuti achiro angodana ndatsogolera koma nene kuti atsogolere kuti apange zimenezo aliso ndi backing ya anthu. Okay. Omwe amaziona ku zimenezi kuti zili bwino tizipanga diziyani zimenezi. Tsono leadership yo is also a reflection ya mene dziko la Malawi ololera anthu amene amalolera kuti atsogolera akhoza kuba and we're not going to do anything about it. In fact, we would find it easy to hear people saying naso ndi nthawi yawo nawonso adyerere. We make right chinthu chomwe chili chana choipa timasekerera zopanda pake. Tufuna wakuba yemweyo. Those statements have come from this nation. Zimene kumaiko ena angakhale secular nations latuli tikunena kuti 80 God fearing tikutero. Okay. Ndiye zimadabwisa ona chabwino kuti God fearing koma kubakuso bwanji Katangaleyu sizikugwiza. There's no congruence between these. It's two poles, opposing poles, diametrically opposed. Chabwino munakamba za moral standards and you questioned naiwala pamene pacha you questioned why former president should get involved. Vuto lanu ndi jani? Vuto langa ndinena kuti nawonso ali nkhani yomwe Amalawi akhakufufuza koma poti ndi wachikulire and poti chilungamo sichimayenda Malawi muno nkhani ija sikufika pochani sinati. Nde munthu ngati nawenso anthu akukayikira kuti inunso munapanga zanu iweyo ukhale pambali kuti ineyo ndisazilowererezi. So he may not be the right person. No, he's not. Osati mangodana nawo kukhosa abusa. Pachifukwa chani. Mdziko muno tamba sabata imeneyi kuti zakhazo kambidwa kuti a Public Affairs Committee akadaitanitsa dialogue. Mwina ndisanafike kufunso langa ndonena kuti mukuzimvetsa bwanji za dialogue. Do we need dialogue at this stage mdziko muno? Mwina makatafotokoza bwinobwino kunena kuti kodi dialogue tifuna chiti achieve chani. Inowe Brian mwaberedwa wakuba ndineyo. Okay, inuyo ndinodandaula. Okay, ndiye ine nkumanota tikambirani. Tifuna tikambirani chani. Ngati zinthu zikufufuzidwa kuti kodi tione kuti kodi chilungamo chinachitika kapena sichinachitika. Let's allow that process to go. Tisakambirane? Poti sindikudziwa kuti afuna kukambirana chani. It's difficult. It's difficult. I don't want to preempt that one because I don't know kodi koma afuna kukambirana chani. Koma ningopereka chitsanzo because from other quarters that statement has come. We need dialogue. We need dialogue. Yes, we believe in dialogue. But over what are we going to dialogue? Let's dialogue kuti, let's agree. Kuti choipa. That's the dialogue that we are going to go for. Okay. Chabwino. That's the dialogue that we're going to go for. If things are wrong,
That's the dialogue that we must have. But if we're going to have a dialogue that is going to put things under the carpet, kuti choyipa chija kuchipaka zinthu kuti chioneke ngati chabwino. That's not dialogue. That's not dialogue. So you have problems ndi kukambirana kuti adzikakambirana chani. Apopo poti sindikudziwa. Apo sindikudziwa. But talking from the layman's point of view, kuti chisanzo chimene mwane nacho kuti inu mwandibera ndiye mukunena kuti tikambirane. Funso limene mufunsa it's a relevant question. Yeah. Tikambirane chani? Exactly. Kuti mwina mbuzi sina liyanu? Kapena. Mwina mwake tikozofika umene kapena. Ndipo sitikudziwa, sinofuna kuti ndithamange kunena kuti asayankhulane. I don't want to take that position because I don't know. But I'm curious to know what exactly do they want to dialogue about. Okay. Yeah. So until you mutapeza yankho la funso limenelo, mwina you can comment. The motives may be right and they need to be commended. If the motives are right, they need to be commended. And I want to believe, I will give them the benefit of the doubt. But the motive is right, therefore let's dialogue. Komano, I'm just troubled. So, dialogue your time. That's where my heart is. It's a legitimate question. Sure. It's a legitimate question. Sure. Now, pali azibusa ena akuti achita timu apo. Apanga kabungu akuti forum chani for dialogue and peace. Ndiye ukamamva kukhanga nkhani yosina landidwe bwino. Tamva kuti abusa Stanley Ndovi anena kuti ine zimene sizundikhudza. Fraxon kuyama 7th day Ndovi are living waters. Ineso sizundikhudza zamveka zimenezo sabata imeneyi. Kodi nchifukwa chani azibusa amafunanso kupanga parallel groups chifukwa paki ilipo kale chingakhale cholinga chanji chopangiranso gulu lina pambali pa paki? I know it's a difficult question, inu sizikukhudzani koma ndinu mbusa and you are a senior pastor mdziko muno anthu amakupatsani ulemu. Zimachitika zimene chifukwa chani mdziko muno? Sindikudziwa in this particular case. Nde I'll speak generally. Muyankhule generally kumene. Apa sindikudziwa kuti exactly chifukwa chake nchotani. Zikhozotheka malinga ndi ma alignments. Alignments. Nimunivesese bwino mene I'm careful. I can imagine. I'm saying zikhozotheka. It is possible for some because of alignments. Where they are aligned, they would want to protect certain interests. Yeah. Ndingolekeza ko. What interest? What interest? Yes, zimene zozo ndizofunika kwa fusani yakeyo. Nchifukwa chani sazibusa onse akuona zinthu mmene mukuonera inuyo? Chifukwa inu choyipa mukuchitchula choyipa. Ndi ma alignments anga yankhe bwino. Ndiye now. Because my position is known. I've declared my position here. Yeah. Ndiye kwa inawo ngati siti kuzowa bwino we'll give them the benefit of the doubt. I'm just curious as to why. Akada kuyika ni mgulu limene ngati founding member. Mukanalo? I think kadalo. Chifukwa malinga ndi zochepa zimene ndamva. Mongati paki ine ndi mpingo watu ndi member wa Public Affairs Committee. Okay. Blantyre Baptist. Okay, Blantyre Baptist, Mother Church wake in the Baptist Convention of Malawi. Okay. By virtue of that, if also nife members achani apaki. Timachita nawo attend so a meeting ena. Okay. Ndiye tikozovomereza na kuti it's a credible institution that has done Public Affairs Committee. Yes. Okay. Kwa nthawi Italy. Ndiye pakali panopo I have no reason to doubt their integrity. Public Affairs Committee? Okay. They may goof here and there. Yeah. It's possible. Yeah. Individuals have that propensity, that capacity to goof here and there. But generally, I hold them in high esteem. Okay.
generally. So with that assessment ndimaona ngati kuti tikanayamba tamva kuti kodi apake akuti chani. Tikamva position yawoyo ndiye tigwirizane nawo kapena so would you say this group silidachite bwino kapena lafulumira? Ineyo ndili ndi mafunso. Yeah, mafunso anga ndinena kuti chifukwa chani tili ndikale ndi gulu lina lomwe likuyimirira the public affairs. It's a religious body to a large extent. Magulu ena alimo, koma to a large extent it is a religious body. Ndikadaona kuti nchofunikira kuti iwowo achite engage ndi chani bungweli. Akaona kuti asizi kutheka kumene kuku ndanena kuti timayesesa kuti titere, they will be justified. Timayesesa kuti titere koma tikuona kuti sisi kutha kuyendera limodzi ndi anzathu ndeta panga ichi. Pamwepo ndikanamvetsetsa koma are you surprised kuti kunjaku akunena kuti angakhala azibusa adyera chifukwa anthu akulankhula zambiri? Inu ndodabwa? Povuta Brian. Chifukwa sindifuna kunena zinthu zomwe sizili substantiated. And sindifuna ndiwapakire zinthu zomwe koma mwanena kuti paki ilipo kale. Koma ndikunena kuti the question that I'm asking is, and is whether our ali ngulu limene ndi ena onse amene they've chosen at this particular time to keep their mouth shut conveniently. Kwa anthu amene I have questions as to why. Chifukwa aliponso ena amene they have just decided to not to talk about anything. Yes, that's right. So gulu iliri lili gulu limene lolo, and all those that are part of not understanding where the Malawian heartbeat is. I'm asking why are they not concerned about what the poor man, where is the exploited person? Yeah, where is the Malawian heartbeat? And more importantly, where is the pastoral heart? Because they are pastors. They are pastors. So my question is, where is the pastoral heart to respond to issues like this? But it's easy, I'm speaking generally because I've not quite followed kudzitsatira kuti kodi agenda yawo ndiyotani, so I don't know. Ndiye sindifuna kuti ndiyankhule pano kunena kuti Chirwa anena kuti zaku zokhuza gulu limene komano ngati ali gulu limene loti people who are choosing to remain silent and nkumaona kuti the process of Malawi seeking justice is not a legitimate path. I have problems. Are you optimistic? Mukamangana za tsogolo la dziko lino zidzayenda zinthu? Optimism ndinayo. Ndinayo? Everything stands or falls on account of a leader. Everything stands or falls on account of a leader. If Malawi will have a leader whose yea will be yea, whose nay will be nay, who will pursue the path of serving people, who will hold people accountable, even those who are his closest friends, when they do wrong, then Malawi will have a hope. Reverend Vincent Chirwa, tikuyamikeni kwambiri. Titakuita nani kuti ubwere. You have poured your heart to Malawians amene akutonera pano, and I know hearing you talk usiku uno kumene mtima wanu uli. Ndikuyamikeni kwambiri. You have taken the right path. I must commend you. Njira ya chilungamo. Choipa kuchichula choipa, cha chilungamo kuchichula chilungamo, regardless of the consequences. Amen. Inu ndatsogolera amene dziko lino tikuwafuna, osatatsogolera amajera mpoto. Ndikuyamikeni kwambiri abusa. Tikatere ndiye kuti tafikanso kumapeto program yathu madzulo ano ya Tchutchutchu. Program imene ndimacheza ndi the very Reverend Vincent Chirwa kuchokera ku Blantyre Baptist. Nine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mulendo wina. Tingoti mwakomanonse and goodbye.